maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie taime nei. ʻIa ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Haʻafātata i te mau piha ʻohipa a te hau fenua i te feiā nohoraʻa ʻore nā Moaroa, te ʻohipa ia i ravehia i teie poʻipoʻi nei i te pehe ʻōnu Bougainville i Papeʻete ra, teie te taime mātāmua roa nō te fāriʻi e tauturu i te feiā nohoraʻa ʻore. Piti matahiti te ʻōpaniraʻahia nō te mau tātaʻiraʻa, tē ʻiriti faʻahou nei te fare haʻapiʻiraʻa Vaiʻatū i Paea, ʻua tupu te ʻōroʻa ʻāvariraʻa i teie pae poʻipoʻi nei. Haere atoʻa tātou i Mamaʻo, ʻua ʻāvarihia te faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua, 60 feiā faʻaʻiteʻite ʻo tē tīaʻi nei iā ʻoutou, tae atu ā Tāpati, e hiʻo mai ra tātou te rauraʻa o te mau taoʻa tā rātou i faʻaineine mai nō teie matahiti. Tau mahana noa e toe nei, hou te tīpaeraʻa mai o te vaʻa tauʻati Hōkūleʻa e ʻo Hikianalia i te 23 nō tiunu nei, i Raʻiātea tātou nō te haʻafaufaʻa mai i te fāriʻiraʻa i niʻa i te marae Taputapuātea. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau faufaʻa. E ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou nō te taime mātāmua roa, ʻua faʻatupu te mau piha ʻohipa a te hau fenua tāna mahana fāriʻiraʻa nō te tauturu i te feiā nohoraʻa ʻore nā Moaroa, faʻanahoraʻa teie ʻo tei tupu i te ʻāua tiare nō Bougainville, i reira te tāpaparaʻa atu te feiā nohoraʻa ʻore ʻo tātou Hiti Tauniua Musan, e tae noa atu ʻo Jean Tinorua i haʻapāpū mai iā tātou. Pinepine ʻo Suzanne i te tāparu i te moni i te aroā Prince Hinoi. E rāvaʻahia tōna 62 matahiti i teie ʻāvaʻe tiurai. Noa atu tōna māuruuru rahi i te mau taʻata e tauturu nei iāna. ʻAita atu tāna i tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi nei, maori rā, ʻia fānaʻo i te hōʻē ʻohipa. E haʻamanaʻo atoʻa mai iā mātou te feiā paʻari, ʻia tāhōʻē anaʻe ʻoutou mai teie mahana tā ʻoutou faʻatupu nō mātou, mea ʻoaʻoa. ʻIa roaʻa noa mai e māvāhiti ʻohipa nō mātou. ʻEiaha noa nō te parau reʻareʻa atoʻa, nō mātou terā mau feiā paʻari. E mai te mea ra ē, i roto i te mau aroā, pinepine te ʻohipa ʻeiā i rotopū i te feiā nohoraʻa ʻore, i manaʻo ai te pū tōtiare e ʻiriti te hōʻē vāhi hāmaniraʻa tāreta tiʻaraʻa taʻata, te piha i tāpapa-rahi-hia i teie poʻipoʻi nei. Teie pae te mau rave ʻohipa nō te nōtāria tei tiʻa atoʻa mai nō te arataʻi e haʻamāramarama iā rātou i te mau ʻohipa fenua, ʻaore rā, faturaʻa tauihaʻa. Te mau tāʻatiraʻa i te mau pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa mai te ʻohipa ravaʻai tei fāriʻi rahi atoʻa te mau tāne e vahine. ʻA tahi nei natiraʻa o te mau pū ʻohipa a te hau, nō te tauturu iā rātou. 200 taʻata tei tiʻahia mai i niʻa i teie 700 taʻata ʻore fānaʻo nohoraʻa tā rātou. E ʻere ʻōhie teie mau ʻōpuaraʻa, teie mau ʻohipa, nō te mea ē, ʻaita rātou e ora maitaʻi i tō tātou taiete. Nā reira, nā tātou, te mau pū nō te tōtiare, te pū nō te ʻēʻa, nō te nohoraʻa, i arataʻi, i haʻamāramarama iā rātou, nō tō rātou ora. Hōʻē haʻuti tei faʻataʻa-atoʻa-hia nā rātou nō te fānaʻo i te hōʻē pūtē, te tahi mau tauihaʻa nō te mau mahana tātaʻitahi, ei tautururaʻa iho ā i te mau taʻata nohoraʻa ʻore, ʻia ora i roto i te tōtaiete nō teie mahana. Haere mai tātou i te pae o te ture, mua i te haʻavā uiui, hōʻē taureʻareʻa tei haʻapohe i te hōʻē metua vahine e tāna tamāhine i roto i te hōʻē ʻati purōmu, ʻohipa i tupu i te 17 nō fepuare i maʻiri, tei pāpū ʻua inu teie taureʻareʻa faʻahoro ai te pereʻoʻo i mua mai iāna, roto i te pereʻoʻo tāna i faʻaū atu, ʻua ʻāpeʻehia nā vahine piti i faʻaruʻe mai, e te tāne, e te tamāhine a te vahine faʻahoro pereʻoʻo, ʻa tīaʻi noa atu tāna utuʻa moni, ʻua ani te ʻauvaha ture 4 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, e hōʻē raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e tīaʻi e tātou te mau faʻaotiraʻa hopeʻa a te tiripuna. I te pae o te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻāvarihia te fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō Vaiʻatū i Paea, fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei ʻōpanihia mai te matahiti 2023, te tumu, ʻua ʻitehia te mau puehu taʻero amiante i roto i te mau patu tīmā o te fare haʻapiʻiraʻa, haʻapāpūraʻa hau atu a Herehau Teariki e ʻo Thomas Chabrol. Nō te ʻiritiraʻa o tā rātou nei fare haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaineine nā 11 piha i te mau ʻorometua haʻapiʻi nō Vaiʻatū i tā rātou mau hīmene, ʻōrero e te ʻori atoʻa. piti matahiti tītauhia nō te faʻaʻāpīraʻa i tā rātou nei fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa tāmā maitaʻi nō te faʻaʻore roa i te huʻahuʻa ʻōfaʻi amiante, tē riro i te haʻafifi i te hutiraʻa aho, e faʻatupu roa i te maʻi māriri ʻei taʻata. I teie mahana, ʻua topa te hau. Mea maitaʻi roa. Nō te mea, nehenehe te mau tamariʻi haere mai, e tē vai noa ra te tiʻaturiraʻa o te mau metua. ʻUa topa te hau e ʻaita e hepohepo faʻahou. Haere mai rātou mai te mata ʻoaʻoa, e maitaʻi roa. 350 mirioni farāne te haʻamāuʻaraʻa. Nō te faʻaoti roa te tātaʻiraʻa, ʻua iritihia te taʻatoʻa o te feiā e haʻa nei e te mau piahi o teie fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa haʻapurarahia mātou, tē vai ra te tahi mau piha tei haere i te fare haʻapiʻiraʻa nō Tiʻapa, te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiterupe, e ʻo mātou nei te mau piha 9 e tae noa atu te piha 11. ʻUa haere mātou i te pāroita taturita nō Paea, e ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, ʻua manaʻo mātou, nō tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha e tuʻu. Haere mua, ʻia nuʻu noa i mua. E nō te mau metua, ʻua taui roa te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. Nā niʻa hoʻi te parau nō te tūraʻa ia rātou, haere mai rātou te mea poʻipoʻi e te uira. Mea ʻō hoʻi tōna hora faʻaararaʻa te poʻipoʻi, te reira hoʻi te maʻa tāfifiraʻa. Te mahana ʻua hoʻi mai mātou i nei, tā mātou e ʻoaʻoa nei, tā mātou e parau nei māuruuru faʻahou, māuruuru tō te Fatu. Mea nehenehe mai teie nei fare haʻapiʻiraʻa, tīaʻi tātou te mau taumua mai te peu e rave maitaʻihia, pēni faʻahouhia, ʻatuʻatu maitaʻihia. Tāpaʻo atoʻa teie ʻōroʻa, e faʻahanahanaraʻa o te matahiti hopeʻa te faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa, ʻorometua Verea Laurence Tereiamano, ʻua pūpū tāna mau piahi i te hōʻē hīmene nō te haʻamāuruuru iāna, hou ʻa faʻatuhaʻahia ai. Terā haereʻa i te tahi pae tei roto te mau piahi nō te piha 3 nō te tuarua i te faʻaineineraʻa e tomo i roto i te tau hiʻopoʻaraʻa nō te parau tūʻite brevet i te fare haʻapiʻiraʻa Anne-Marie Javoué tātou i Papeʻete, ʻaita atu e fā, ʻia noaʻa ia rātou te faito faʻahiahia o te mau piahi tei manuia i te parau tūʻite DNB, mai tā rātou i mātau noa na ā 3 matahiti i teie nei, e aha te rāveʻa nō rātou ʻia manuia te aniraʻa, pāhonoraʻa Sam Teinaore. ʻUa ʻāmui nā tamariʻi 840 nō te tuarua nō Anne-Marie Javoué i te fare pure nō Maria nō te Hau, nō te pure, e hīmene nō te haʻamāuruururaʻa nō teie matahiti haʻapiʻiraʻa, e nō te faʻaitoitoraʻa i te mau tamariʻi e tataʻu nō te parau tūʻite brevet. Nous sommes très fiers de vous. Bravo, bravo. ʻUa ʻāpeʻe atoʻa mai te tahi mau metua tamariʻi. Oui, pour moi, bah, c'est essentiel, hein, c'est comme un... E hopoiʻa teie, e ʻāpeʻe i tā tātou mau tamariʻi i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa i te pae o te roro, e i te pae o te faʻaroʻo. Scolaire, mais aussi dans leur éducation spirituelle. Approchez-vous, approchez-vous les enfants, restez pas sur la... ʻIa hope te pureraʻa, ʻua hoʻi te mau tama e tō rātou mau ʻorometua i te fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻōroʻa ʻōpereraʻa rē nō te hopeʻa matahiti haʻapiʻiraʻa. I te tahi atu pae, ʻua ruru te tahi mau tamariʻi nō te piha 3, e hōʻē haʻapiʻi tamariʻi reo farāni, nō te faʻaineine maitaʻi ia rātou nō te tataʻuraʻa brevet. I te roaraʻa o te matahiti haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaineinehia rātou nō teie tataʻuraʻa i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, e ʻua faʻanaho atoʻa te tahi mau tauturu taʻa ʻē. Vous avez le DNB jeudi, vendredi. Donc, pour les profs de français, vous avez 3 heures. Au niveau de chaque classe, on arrive à faire des... I roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau piha 3, ʻua faʻataʻa mātou te tahi mau tamariʻi, e nā rātou e tauturu i tō rātou mau hoa, ʻia māramarama maitaʻi rātou i te mau haʻapiʻiraʻa. Parau mau, e hōroʻa te mau ʻorometua i te mau haʻapiʻiraʻa, mea taʻa ʻē rā ʻia parau anaʻe hōʻē tamariʻi i te tahi atu tamariʻi. Mea ʻōhie nō te ʻapo maitaʻi i te mau haʻapiʻiraʻa. Les élèves puissent arriver à comprendre le message que l'on veut faire passer. 3 matahiti teie nei te noaʻaraʻa i te tuarua nō Anne-Marie Javoué i te tiʻaraʻa mātāmua i te ʻāpaparaʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua, i au i te faito manuiaraʻa i te tataʻuraʻa brevet. ʻUa ʻitehia te ʻaravihi o te tuarua nō Anne-Marie Javoué nō te turu pāpū i te mau tamariʻi taʻa ʻē mai te hipa roto ānei e te vai atu ra, i te mau matahiti atoʻa e noaʻa i te mau piha haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē i te faito, 100 i niʻa i te 100 i te tātaʻuraʻa brevet. On a un savoir-faire à ce niveau-là, l'équipe pédagogique est ʻUa faʻaineine maitaʻihia tō tātou mau haʻapiʻi tamariʻi nō te tururaʻa i teie mau tamariʻi taʻa ʻē, tei te faito 10 i niʻa i te 100 te mau tama i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou mau piahi. Te toe ā e rave iho ā mātou te mau ʻohipa atoʻa, ʻia maitaʻi noa rātou i roto i tō rātou mau haʻapiʻiraʻa, e ʻāʻau tae atoʻa nō te haʻapiʻi ia rātou, e faʻahoʻi rātou i teie maitaʻi i roto i te mau nūmera e noaʻa i te tātaʻuraʻa brevet. D'ailleurs, ils nous le rendent bien à travers les résultats du DNB. Rau te mau faʻanahoraʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa nō te haʻamanuiaraʻa i te mau tamariʻi mai te haʻapūairaʻa i te parau nō te autaeaʻeraʻa, te auhoaraʻa, i te faʻaroʻo. Teie paha te tumu i noaʻa i te tuarua nō Anne-Marie Javoué, te tiʻaraʻa mātāmua i te āniraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua i te pae o te manuiaraʻa i te tātaʻuraʻa brevet, ʻa toru matahiti teie nei. Nō teie matahiti, tē tiʻaturi nei te faʻatere haʻapiʻiraʻa e vai noa i roto i nā tiʻaraʻa mātāmua e toru. Vaiiho tātou te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua matara te faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua i te peho nō Mamaʻo Era, mai teie mahana tae atu ā Tāpati 22 nō tiunu, e faʻaʻiteʻiteraʻa nō te mau taoʻa hāmanihia i te fenua nei, e nō te 24raʻa o te matahiti, hau i te 60 rahiraʻa rātou feiā faʻaʻiteʻite tei ʻāmui mai, rātou tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻaravihi i te pae nei o te māʻa, te rimaʻī, e tae roa atu i niʻa i te ʻohipa nanaʻo. ʻO Tāhei Manumanu Tei e ʻo Liora Bonique i fārerei roa atu i teie poʻipoʻi nei, ʻa hiʻo mai te tumu parau. ʻA tau matahiti i teie nei e ʻaita te papa ture a te tōmite peho rimaʻī Made in Fenua i taui. Inaha e tītauhia i te feiā faʻaʻiteʻite e hoʻo i te mau tauihaʻa faʻaʻohipa i te mau faufaʻa tumu. ʻIte reo vetahi o rātou ʻia haʻapaehia te mau materia tei poroʻihia i te ara, e fāriu ra i te mau taoʻa tumu o te fenua nei. Tē hoʻo nei vau te tīfaifai, teie mau ʻohipa pūpū, e tē vai atu ra te mau pane hoʻi tā tātou e parau ra mea local. Iāʻu ʻia feruri nōʻu terā manaʻo, e pūpaʻa ana te rahi ra, mea iti tō tāua mau feiā. Teie mau taoʻa tāʻu e ʻite ra nei, e tāpiri mai tōʻu hoa, tōʻu belle-sœur i ʻō, tāpiri mai paʻi iho iāʻu nō te faʻaʻite ra tā māua mau rimaʻī. Tē vai ra te mea māmā, tē vai ra hoʻi ia, teie nei hoʻi te faito ē, te reira hoʻi paʻi ia. Te faʻaʻohiparaʻa haere roa i niʻa i te tarairaʻa o te rāʻau, te ʻohipa ia e ravehia ra e Dominique Duprat, maoti i te tauturu o tōna ʻutuāfare. I tōna reo tei mua noa te piru i tō ʻoe mata e te māʻohi. Mea faufaʻa roa, nō te mea, nō te faʻaʻite ia te taʻata Tahiti, tē vai ra te faufaʻa tā tātou. E tē faʻaʻohipahia ra. Vaiihohia ra i pē, ʻaita na e tūtuʻuhia. Tē vai ra te faufaʻa, ʻa tanu. ʻA tanu te mau rāʻau, nō ananahi, nō tā tātou mau tamariʻi. E fārereiraʻa teie e haʻapāpū ra i te ʻaravihi e te tōroʻa e mauhia ra e te feiā rimaʻī nō te fenua nei, peho o te hope i teie tāpati i muri nei. Terā, iritihia te mau ʻūputa mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 5 i te ahiahi. Mai Papeʻete, nuʻu faʻahou tātou i Pīraʻe, manaʻo ʻoaʻoa tō te mau fatu papio i teie mahana nei, inaha hoʻi ʻua haʻamata te hiʻopoʻaraʻa o tā rātou mau mātini faʻananeateraʻa, nā te hōʻē taʻata nō te fenua nei tei fānaʻo i te parau faʻatiʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa nō Farāni i rave i teie tuhaʻa, piti hepetoma tītauhia nō te hiʻopoʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau papio nō te fenua nei. Tāpeʻa mai rā tātou te manaʻo o Antoine Puputauki, peretiteni o te tāʻatiraʻa o te mau fatu papio nō Vaitupa, ʻo tei uiuirohia atu e Herehau Teariki e ʻo Liora Bonique. Te manaʻo o te mahana mea ʻoaʻoa, ʻua tupu riʻi tō mātou hau, ʻua tae mai hoʻi teie taʻata nō te haere mai e hiʻopoʻa tā mātou pūraʻa mau papio. E ʻoia, ʻua noaʻa iāna teie parau faʻatiʻa, nehenehe ʻōna e haere mai e hiʻo, nā teie faʻatereraʻa nō Farāni, faʻatereraʻa nā roto i te fenua, e ʻāfaʻi mai teie ʻapi parau, nō te parau ē, e nehenehe ʻōna e haere mai hiʻopoʻa tā mātou pūraʻa mau mātini papio. E, teie mahana, ʻua topa te hau, ʻua haʻamata ʻōna nā mua nā i ʻō ʻOutumaoro, haere mai ʻōna i ʻō nei i Pīraʻe nei, e haere ʻōna e hiʻopoʻa pauroa, pauroa te papio nō Pōrīnetia. Terā, e nā niʻa tātou i te vaʻa teie nei nō te tere roa atu i Raʻiātea, tē faʻaineine nei tō Taputapuātea i te fāriʻi i nā vaʻa e piti, Hōkūleʻa e ʻo Hikianalia, ʻua tārenahia tō rāua tīpaeraʻa mai i te 23 nō tiunu i mua nei, taime nō te faʻahanahana i te 50raʻa o te matahiti o te tere o Hōkūleʻa i Pōrīnetia nei. Jessica Doucet, te mau haʻapāpūraʻa. 1976, ʻua tīpae mai ʻo Hokulia nō te taime mātāmua roa i te fenua moʻa nō Taputapuātea, piri i te 50 matahiti i muri mai, tē hoʻi mai nei te vaʻa tauʻati i te pū fenua ʻo Raʻiātea taʻatoʻa tei tiʻa mai nō teie fāriʻiraʻa hanahana. Terā tā tātou i te faʻaineine-raʻa, nā roto mai te ʻoire ānei, tāʻatiraʻa, te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau ʻoire, nā ʻoire toʻotoru atu i te fenua Raʻiātea, te faʻaineineraʻa nō te mea e nei nā tātou te fenua Raʻiātea, tātou pāʻatoʻa te faʻaineine te fāriʻiraʻa tā rātou, e tae i terā mahana nō te fāriʻiraʻa ia Hokulia. 2000 taʻata tei tīaʻihia i te pū marae nō Taputapuātea, i te hora 9 e haʻamata ai te fāriʻiraʻa i au i te mau arataʻiraʻa a te tōmite toʻohitu nō Taputapuātea, ʻōmuahia mai i te tomoraʻa i Avamoʻa. Faʻaineinehia i te tahi mau vaʻa tauʻati tō tātou, te tahi mau feiā hoe, te mau feiā arataʻi, e haere rātou i roto i te ava, i roto i te tīaʻi. Fātata rātou i pīhaʻi i te vaʻa, i roto i te ava, e hōpoi rātou i tā tātou rapa hoe i niʻa, fāriʻiraʻa ia ʻa tomo mai. Tē fāriʻi atu nei te manihini, e mātou te huiraʻatira, ʻoutou i te mau manihini, ʻa tomo mai i roto i te ava, e i reira rātou e tomo mai i te taime, ʻāpeʻehia mai, e tae mai i ʻō i tai, tūtōhia i tō rātou vaʻa, i reira rātou faʻautehia mai nā te vaʻa tauʻati, nō te fāriʻiraʻa i ʻō nei tātahi nei, te vāhi mātau teie nō te fāriʻiraʻa te mau manihini. I roto atoʻa i teie faʻanahoraʻa, e tae mai te mau manihini e fētiʻi atoʻa o te mau fenua nō nā poro e toru nō Pōrīnetia, fārereiraʻa hanahana nō te faʻaʻite i te tāʻamuraʻa e vai nei i rotopū i te mau nūnaʻa, faʻahopehia mai e te mau tere mātaʻitaʻi i te mau vaʻa tauʻati. Terā hoʻi mau hopeʻa atoʻa teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te ʻāhitiri haʻapaʻainahia, nō te 80raʻa o te matahiti o te ʻoire nō Uturoa. Ananahi pō, nāhea manumanu tei rauti mai tā tātou mau veʻa hepetoma, mai te peu o te tāmāʻaraʻa o tō maitaʻi te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō Monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.